sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Pasensya kayo no medyo nabayag nga awan upload tayo. Medyo adang amin basit pakakumikuman ti pagayam yo. Ngam oray no kasta, ar-aramidan mi mat amin akabaalan mi tapno maka-upload kami kadagiti drama, iti kasta kat makaitad kami iti adal kan linglingay kada kayo amin. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, sagutan ta kayo manen kadagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga ro dandanggan ti agsasarono a drama. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Benson, manipod kawayan Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na ko malatan itinagan a Benson, tubuak ti kawayan Isabela. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Daytoy ket tinagbalin at rato ti amak kanyak manipod pimanaw ti inak. Siyak ti inauna kada kami adwa nga agkabsat. Ngem ti nasakit adda paborito ti amami. Jakmat ket di mapabasol ti amak ngamin adayo a nasirsirib ti kabsat ko. Kanayon a makaawat kadagiti awards iti pagadalan. Idinto ta siya ket awan apulos. Agngangabit pay kit di idi dagiti grades ko. Ngem kit di adamat dagiti banag wenno pasamak a malagip ko a nagbalinmet daytoy a nasayaat nga ama kanyak. Isu na laeng tanamin pinsan ti panagbaliw na idi pimmanaw ti inami. Nagsina dagiti dadakkel mi gaputa simurot kano ti inami iti sabali a lalaki. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Tatang, adto iti grades ko iti second grading oh. Man? Kita man China? Wow! Very good anak ko. Nagngangato dagiti grades mo ah. Oh, sika nga yung Mat Benson. Ayan ti card mo. Adto'y tatang. Ne, anya matan dagiti a grade mo? Puro matwasay. Ay unay kan. Sika ti inauna. Ngem kastoy ti gradom. Imbag pay daytoy adim ta nagngangato ti grades na. Sika nga inauna. Ay apo. Anya nga dagitoy? Basura? Tatang. Anwak nga dagitoy, ha? Oh, atoy. Ibilang mo kit din day takard. Isu pa'y basura. Ha? Tatang? Hoy! Di kag sangit-sangit, nay. Tunukon, ungtan ka manan. Agadal ka kit diyan na imbag. Mawatam! Tatang. Ay ta, kalpas ko nga inugasan lang itinanganan mi. Ay, ikabil ko iti kabinet. Hala, awanan. Sorry, Manong. Kita mo, nabuong ti baso. Sikang tumat. Jakmat inggagara, Manong. Agpaubang ako makan ka. Ano ti mapaspasaman kito eh? Ah, Ano tinanggi ko na buong?
Kwa, tatang. O tatang, saan asyak? Talaga ka di nga awan nasayat nga aramid mo, sika Benson? Panaginaw lang, ngam di mo pa maramid iti nasayat. Tatang. Tatang, anya pa lang tira ramidam. Asino ti uray mamang dalos ka na kita? Siya! Ha? Di ka tunga nga dita, nay. Dalosam day tanayin pa. Siguraduam nga awan ti nabati ariduma. Amangan numatudok ti sa kati adim. Nawaram. Tatang. Sige, dalusakon. Alasina, umaykan. Bayam dita ni manong mo. Talinisan na ti binuong na abaso. Benson, baro. Auntie. Ni, apay nagsangsangit ka. Apay akas dyan ni tatang kanyak. Ha? Kanayon nagngawngtan. Ha? Ay, kwa. Amangan no adala ang parikot ti ama mo. Iso akas dyan. Pasensya amlat na kuman. Ha? Ibagayo man tipod na, auntie. Ha? Ni, anya nga'y kumaakinapod mo ti ibagakan ka, baro. San naksamot nga anak ni tatang? Sa malin samot di amak. Ah, isus, tila malablabid mo mo't maubing. Saan apod no dayta? Anak na ka ni Manong Arturo Benson. Apay nga ron natin na kay kayat. Apay nga anisinan ti kay kayat na. Apay nga kanayon nagngawngtan. Saan aga po ta ka na yun nakangaungtan ni tatang mo? Kat saan na kan nga anak? Di ka kumaagi mula iti sakit tinakam. Lukas di naungungtan na kawan. Kas di lang siguro ti pamuspusan na amang disiplina kada kayo nga anak na. Nangrunakan ka, tasikat ti inauna. Kasta nga tante. Wan, masigurado nga ipatpatig na ka ni tatang mo, Benson Barok. No apay mat ngamin akas di titratom kini Benson Manong. Awan mat mading aramiden di uping. Nakasingsing patupay. Malaksid iti dayta, nagagat pay nga ubing. Imay kakadi dito'y balay tapno may naksermonan si Camilla. Manong Arturo, ibagbagak laang tipod no. Anak mo da Benson kansina. Anak yu ni Manang Alicia. Rumbeng na laang ngarod kuma nga agpada ti panang tratom kadagiti agkapsat. Saan kat amas kay kayat mo Jamaysa? Dinakman isuro Amelia ta amok teraramidag. Ang Manong. Nuawanan ti daduma masapol mo kun ibagam. Agawid kan. Manong. Amo madyak kayat nga damang bibiyang kanyak. Nang runa no may papan kadagiti anak ko. Amok teraramidag kunak manen. At ang trabaho. Naawat kas may sa manager iti bangko. Kamaudyanan na. Makatulong ak matlaangan kadagiti masapsang pulyo dito'y balay. Kasta ya. Ay kit nasaya at ngaron balasang ka. Sika ngay mo't binsaon. Kano ka mata makabirok iti trabaho? Kuwatatang. Imbag pa ito'y adim. Adayo na disdiskarte nga miti sika. Siga pa'y kidya lalaki, ti pulo sa di mo amo ti agdiskarte. No, sino mo ti malalama? Ala ni tatang, kanayon yung matpiman adilawan ni Manong. Makabirok tulat tamot Ay, nagado mga minti mabalin di ta nga alaan na kurso. Day ta pala agriculture ti inala na. Anya nga iti trabaho apakaibatugam iti day ta kurso Benson. Agtalon, imbes amang opisina ka kumaitan. Awan na. Tanabapalang bita kurso ting graduate mo. Relax ka kadilaan, tatang. Tapusum. Ang mga noan niya pwede mapasama ka na kayo. Kendi ko matagibasitan tinalpas ko a kurso, tatang. Tanya tigat mo, idayaw ka. Ibagak nga ay na, agyamanak anak ko, kasjay. Agyamanak ta nakagraduate ka, kasjay. Kaya nag-graduate ka iti kurso mga agriculture.
Ano usam ti agtalon manan? Kasta ka di ti kayat mo amang gagan? Tatang? Huston manong, di kan sumumbat. Ala, mangantayukit din. Laglagi pa nyo asaan anasaya at agsubang iti sangwanan ti panganan. Aha, makapawag ganas ang mga nukas to'y laang. Nakaad-adayo manan ti nakaiturungan ti imatang mo, Benson Barok. Auntie? Apay ka di manan. Jaklat na matukod na panunutan. No, apay nga ging gaita. Katkas dela tatitrato ni tatang kanyak. Jak pa'y marik na ti panangis sakit na kanyak. Imbis ngayon courage nak. Saan met? Kasla pa ibabanak kit di. Benson Barok. Ni Sina lati kanayon na makit kita. Ni Sina, iso tinalaing. Iso lati na sirib iti amin na banag. Ni Sina lang ti anak na. Kanayon na ka mapagkumparahan. Noon niya dagiti achievements ni Sina. Ti kayat na. Kasday mat kanyak. Apay, narigat ka di nga awatan na sabali ni Sina. Kat sabali akmat. Agsabali kami kadag iti hiling. Agsabali kami iti kayat wano kabailan nga ramidan. Kas na ko nakidinken ka, Barok. Di ka kumaagimula iti sakitin akam iti amayo. Day talaang siguro ti pamuspusan na. Tapno agbalin kanto anabaligi iti biyag. Gapot amang opisina ni Sina. Kayat na amang opisina akmat. Di na kayat ti kursok ng agrikulture. Gapot pa nagtalon lang kanumet ti pakaibatungan day ta kurso. Ibaba na laon ti panagtalon. Kasla saan met nga iso ti trabaho na. Anya, ay sus, ala, di ka madanagan. Kasaritak tumanin ni Manong Arturo. Ala, di kan aglidayuan. Panunutam latan apa ng disiplina na laeng kan katikas jay ngar aramitan na. Mamati ak nga agbaliw tumot laeng ti amayo, Barok. Mapasamak to pa nga taday ta, auntie. Wen, basta itultuloy mo ti agsingsing pat, Barok. Oray kas di akanayon na kangaungtan. Pakita am latta iti nasayaat. Respeto am latta. Ngamin, iso ti amam. Tatang, ni Kenneth. Boyfriend ko. Kenneth. Iso ni tatang ko. Hello? Maragsa ka na kamakam mo iti amati girlfriend ka? Nakatatar kayo gayam iti personal. Agyaman na, Kenneth Barok. Uray si kabait. Nakatatar ka. Talagaan na lang agpili ti anak ko Siyempre mata. Ado nga rin dagiti manging bagbagang agbagay kami iti anak mo. Ngamin, napintas. Ganun gwapo akmat. Aywan, imay kami. Umay-may bagang agkalaysa kami kanisina. Agkalaysa kayon ko na. Wan tatang. Sorry no kala at dahito a decision mi. Ngam ay ayatan mi titunggal maysa. Diyak kayat ama po kaw ni Kenneth itibiyag ko. Iso ana pagnumon min ti panagkalaysa mi. Anya, anak kaw. Awan mat siguro ti parikot. Balasang ti anak mo, baruak mat. Iso nga uwan nugot kayon. Di kagdanag, tasya kung ti makamoy ti amin. Saan kayo nga gastos? Hello, Benson. Imbaglaangan tayo mawag ka. Awagan ka kumamot laang kat. Kasta ka di, auntie. Kagap-gapok lang iti trabaho. Kinapod nun Adak ngamin ita dito'y balayo. Ang makaslawan mo tao. Nakasara ngamin ti gate yo. Iso nga inawagan ka. Ay nabarok, naatake ti amayo. Iso nga intaray mi ada akos dito ospital. Anya? Kumusta ni tatang, auntie? Kaasi ti apo, medyo okay matan. Iso na laang tadi na pa'y maikuti ti kanigid nga ima kansakan Masapol nga therapy ti amayo. Tinasayaat, agdiretsukan dito'y Barok. Sige, auntie. Umaya ka dagos dita. Sige, Barok. Urayan da kan dito'y.
Anya, ijay kayon balay da Kenneth nga agnaid ko nam Sina. Wan manong, masikugak nga minan. Kat kinunati inana, ana sa isaya at no ijay kami nga agnaan. Itikas na, mabantayan na ti panagsikug ko. Agam Sina, amumot ang masakit ni tatang. Asino nga iti mga iwan kan kuana? Asino nga iti kadwana dito'y balay? Amumot nga da trabaho. Oh, di si kan ti mga iwan kan kwa na manong. Anya, Agikat kan iti trabaho. Di kagda nagtasustentuan kayo mat. Ibagakin ni Kenneth, tamangted kami iti pang allowance yung. ha? Jaklakit di kayat ti agaywan iti may sa abaldado. Iso asikan ti mga iwan kinitatang Manong Benson. Anya. Talaga ka day, panawan na kahon. Sina anak ko. Pasensya kayong tatang. Iji kamin balay mingagnad. Iti kasta, mabantayan tinak ti panagsikog di Sina. Pudnuti ko na ni Kenneth, tatang. Sina. Pasensya kayon. Ngamjak ka ba ilan ti mga iwan kada kayo? Isuan ni Manong Benson latan ti mang kadwa kada kayo dito balay. Di kay agdanag. Ikan kayo mat iti kwartayo. Ikan kayo iti binulan nga allowance yo. Kat da kami ti makaamo iti panagpa-therapy yo. Monak, saan mo tabas na pula pumanaw kayo? Mga siya, tagtalinod kayo dito'y balay. Nagano ti drama yo? Umikan Sina, mapantan. Ano pa tinas ka nga ramidak? Diyak kaya ti mataktak. Hindi ka naman. Diyak ka sa pulan ni Cortayo. Sila ang mo't presensya ayo ti masapol ko. Na kayo ti ragsak ko, anak ko. Di kayat ko, nagdidin na tayo sa pamilya. Pinarawan na tayo lang arusan si Inayo. Panawan na kami ni Manong Wabinson. Tatang, saan mo't amabalin nga agdeden na tayo aging gatong palbiyag? Addan pamilya. Iso ang masapol alumasin kaming kini Kenneth. Gusto natin ko nakmet. Ala, umikan Sina. Sige tatang, mapan kami. Saan? Di na ko mapanawan. Mga simsinahan ako. Tatang. Adak lang dito'y tatang. Ikarik adi kay tupulos panawan. Winsaon. Tatang. Wakawanan na. Winsaon anak ko. Pagawanin ako, mabaro ko. Tatang. Pagawanan na akin si kinalpit kong ama. Hustong tatang, hindi kayo nagsangit. Ang mga nonya pati mapasama kada kayo. Ala, agkalma kay lang. Pangasyo. Anya nga iti makunam ita Manong Arturo. No asino ti inululpitam ini. Iso ti mga aywan itakan ka. Ngamin, pinanawan na kamot ti inay aywanan. Insaksakit, indaydayaw, kan impatpatag mo nga anak. Awilya, ading ko. Mababay ng arudan ka ni Benson. Mabain ka, gapo iti saan apata sa apanang tratom kadakwada. Kasta ka di Manong. Nga oray kanayon mo nga ungtan kan ikumpara ken ni Sina. Kat awan pulos nangag mo asa umanipod kan kwana. Sinapuno na. Kaslan ni Alicia nga minti makit-kitak. No makitak ni Benson. Gapo ka di tagkakaingas daw unay iti asawam. Wan, sana may libak na ita, ading ko. Ay sus Manong, anya a klase ti panunot dayta. Ginuram ti bukod mo nga anak, gapula ang takaruprupa na ti inana. Amo ka bidot,
Ngemis lang dia muka pamuspusan. Tap no malipatag ni Alicia. Kentap no maibales ko di panang luho na kaniyak. Ngam sa balim at tinapasaktam. Kan saan lang aday ta? Da kayo matlaang nga agamatag sagsagrap iti dayta nga inaramid mo. Da kayo matlaang nga agama ti marigrigatan. Nang runa-unay ti ni Benson. Manong awan basol ni Benson iti inaramid ni Manang Alicia. Dayta kumati imulam iti panunot mo. Well, baso ko ti amin. Nakasangkama. Gamutan nagpapasak si anak ko ngawanwat basol na. Pag mababawiyak itandang iti nararamid ko. Diyan mo, no mapakawanak pa ni Benson. Gapo ka nang itisan, anasayat. Nga nararamid ko kanwana. Nasingpot ni Benson, Manong. Kat amok ama pakawan na ka. Panagkunak saan pa'y mat anala daw ti amin. Agpa'y pagkakiti. Agpapigsa ka. Iti kasta, maadaan kayo pa'y iti gundaway. Tapno makapagbanding nga agama. Kat masulnitam dagiti nagkurangam kankwana, Manong Arturo. Kalpasan ti makabulan a panagterapi ni tatang, nagimbag matlaang daytoy. Sinmaranta ket manipod idi mayaten ti trato na kanyak. Nagbalin kami anasinged. Masansan ti panagbanding mi. Pasaray agawid met dito'y balay ti kabsat ko kadwana ti pamilyana. Iti agdama ket adamaten pamilya ket naparaburan kami met iti dua nga anak. Banag a pakaragsakan unay ni tatang. Ngamin saan mi a pinanawan. Ket dito'y kamin balay a nagnaed kadagiti apo ko na. Makita kan mariknak tinalaos a panangipateg na kadagiti anak ko. Inkarik iti bagik ajak tupulos aramidan, wenno iparik na tinagbalin at rato kanyak ti mismo nga amak kadagiti agbalin nga anak ko. Jak matkit din nangimula iti sakit tinakam, ngem no maminsan malagip kulat tamet dagiti inararamid na kanyak. Ngem oray no kasta, ipatpatag ko unay ti amak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Benson. Ken ka pagayam, Benson. Pagyamanak unay ti ingka panangibingla iti kapadasam. Agbalin ko mga adal kadagiti amak ken ina, wenno kadagiti naganak daytoy apakasaritaan ni pagayam tayo a Benson. Ditay ko maagbalin a favoritism. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Patas kumalaeng ti agbalin at rato tayo kadagiti anak ken apo ko tayo. Maipalagip matlaang daytoy kadagiti aunties ken uncles tayo kenda tayo amin. Alakastan pagayam Benson, ket kablaawan ka, ngamin uray kasjay tinapasamak, nagbalin matlaang anaornos tinagbaetan nyo nga agama. Ket ita, naragsak kayon asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Benson, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan a Cheryl. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F. Umuna ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko, kada kayo amin, amang bukbukal iti drama dito'y a programa. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg. Iti edad ko a 40 ket single akpay laeng. Noan niya ti makagapo ket iso ti innak isalaysay iti daytoy a pakasaritaak. Kastoy man ti pakabuklan ti amin.
Payakas ta tilagam ka, anakan. Nakadkadlaw nga daparikot maw. Ha? Hindi pa ngamin napadalawa sa nadlaw ko dayta. Uncle, May bagapnuan niya dayta. Tapno matulungan da ka. pampanunutak nga ni Dino, Uncle. Kaya't nangaminan ti makiwin naswas kanya. Anya! Awan mo ti parikot mi. Ngam kala at latan akayat nang agbreak kami. Mariribukan ako na, Uncle. Ay, amangan mo, tuwad na sa bali a babae, tibiyag na, iswakas ta. Dayta ti pagdandanaga kita, Uncle. Sapay lang kumata saan apod no ti atap ko. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy dino. Isumit lagayam anagla ka para kan ka ti panangibagam nga gwin naswastan. Pakawanan na ko, ma. Mariribukan na klaeng. Iso na ibagat da jay. Ang sikat ay ayatek. Ikan na ko may timaudi akong daway. Tapno ipakita ka ni pariknakan ka apag babawiyak tinaramid ko. San? Kasanon ti sikog ni Presi. Sana parikot da jay. Gapot ajag balin lang nga anak mi ti obligasyon ko. Sana karaman ni Presi. Sikat ay ayatek, Cheryl. San? Saan napudno dayta? Gaputan no napudno ti panagayat mo. Saan mo kumamarami ti kastoy kanya? Ah, Ay ayatan ka una, Dino. Amom dayta. Ngam nakasagana ak amang tad iti waya-waya para kada kayo kidepresi. Nang ro na iti agbalinto nga anak yo. saan kumamata kasta? Nagsakit a panunutan. Kan nagrigat nga klunan. Ngam amok amalpas tumat la daytoy. Aglinipat tandino. Daytoy yan ti maudya pa nagsarita ta. Una yan ti boyfriend mo, insan. Wan nga rat insan. Kasjay ti lalaki asaan ang makontento iti kayan ayat na. Iso husto lang ang nag-break kayo, insan. Husto ka insan. Nagrigat nga aklunan. Ngam amok ang makamove on ak tumat lang. Ay, wala insan. Pagyaman ak unay. Gaputad da kayo akakasinsin ko amang liwliwakan niya. Awan anyaman na, insan. Awan sa baling agtitinulong, no saan ada tayo matlaang. Anya, tekunam ka, anakan. Nag-abroad ka. Wan ko maangkal. Ay, Nagsaritaan mi ngamin kini Insantina. Nakuna na kanyak nga isukan no ti makaamu iti amin. natalgid mat ti trabahom dito lugar tayo. Apay-pay lang nga masapol nga gabrod ka, ha? Kayat ko ngamin ti makalipat, angkal. Barang iti kaadak ijay. Malipatak to ni Dino. Ha? Di kay madanagan, angkal. 2 taon laang. Kalpasan na. Saan akong nga agsublipay. Madaken ka dayta, kanakan. Nulaki di mo makabalam, suportaran da ka. Kasla ka ano lang idada ka iti Pilipinas ngagtrabaho. Ngam ita adakan dito'y Dubai, insan. Wan nga rod, insan. Manupay lang ang abulan ko dito eh. Ngam kailiw ko matanda, angkal. Kasama to ni Insan Megan. Nang runay ti anak na. Ay na, talaga kasta insan. May ruwam kang tumatlaang. Sa bagay matkat di Ay, huwag kayam. Kasla, saan mo nga awagan ida? Manumatan nga aldaw ajak nakasarita ida. Iso nga awagak ida inton madamdama. Apag iso, day off ko ita. Ure agmalmalam kami nga agvid-video call. Ay, wala. Gundawaya mo, tikawan ti trabaho ta ida, insan. Hello, Insan. Kumusta kayo? Ni Uncle ngay, kumusta mo at? Ayos lang, insan. Sika, kumusta ka matan? Nasayat nga rod no kasta. Okay akla ang mat-insan.
Day off mi itangal daw kin insan tina. Iso anak kaawag akan ka. Kasta ka di? Ay, un gaya minsan. At ako maibagakkin ka. Anya day ta insan. Ibagam laang, di ka kadiag babain. Ay, kwa, insan. Panagbabayad ngamin manan iti tuition fee dagiti ubing. Naira na ngamin nga awan kwartak ita. Amangan numabalinak nga pautangan. Kan may sa, naibus ngamin manan ti agas ni tatang. Kasta ka di insan. O sige, di kay madanagan. Inton bigat matlaang. Mangipaw itak iti pagtuition ni Carl. Kan paggatang yo iti agas ni Uncle. Ay na, agyaman ak una, insan. Pakibagam kin ni Uncle. Di naliwayan ti uminom iti agas na, ha? Wan, insan. Ibagak day takin kwa na. Agan annad ka kumakanayon ditawan. Bye. Sana dakas ti tumulong insan. Nang runa kat agkakabagyan tayo kat nga ruwad. Nga mangibati kamit iti para iti bagin. Ha? Uy, sana nalakat ti agtrabaho dito'y abroad. Iso panunutom ko mama ti bagim, insan. Maasyanak ngamin kadakwada, insan. Awan mo ti sabali at tumulong kadakwada. Nang ronakin ni Megan, gaputa single parent kat nga rod. Sakit awan pa'y suporta di ama ti anak na. Well, ngam di mo ko maitid amin. Saan mo nga obligasyon di anak ni Megan? Bayam nga agtrabaho da di akasinsinta. Ha? Ay naawan latam mo kung abayadan na utangin na kin ka. Sa bagay, adamat kit di kabailan ni Norman iti biyag. Anyat kayat mo asawan? At tikunag, uray awang kwartam, no ni Norman ti maasawan to, awan pagdanagam, gaputa baknang. Awan gayam, kumusta kayon? Inaklon mo? Saan pa'y insan? Nabiit pa'y matanagarong kanya. Amok pa'y ati husto aki na tao na. Agyaman ang unay ti panangaklon mo kanyak, Cheryl. Ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat Norman. Ay ayaten ka unay-unay. Sapay lang kumata saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Santo Apolos, napudno ti panagayat ko kan ka. Ikarik asaan to ang mapasamag dayta. Agyaman no kasta. Kinapudno na. Itapay lang nga data dito'y Dubai. Plan-plan huwag ko ti panagkalay sa ta. Inton agawid ta iti Pilipinas. Ha? Kaya't kung agkalay sa ta, apama na makaawid ta. Kaya't kung ipanagnagkan ka, tinapudno a panagayat ko. Ay, nanay, bahag ta si mangpet kayaon, balasang kaw. Barawk. Unang ka. Ayun dayam, iso ni Norman. Kayan ayat ko. Norman, iso ni uncle ko. Iso ti timakder nga amak. Manipod pimusay day di tatang ko. Naimbang nga orasyon, kal. Ay, kastamad kang kabarawk. Ay na, maragsakan ako unay para ka na kayo adwa. Agyaman kami unay, angkal. Ayun gayam, uncle. Ni Insan Megan ngay. Aping awan. Ay, napan iti pagadalan. Napan na sinukon di anak na. Intun madamdama, adaday jayain. Ay, sigurado ang maragsakan day jay ang makakita kada kayaw. Wen uncle, amok akailiw nakday jay. Ay na, jakla pagarupan ang nagtaergayam ni Norman iti personal, insan. Ah? Sika talaga. Saan matunay insan? Sakto lang ti kinataer na. Madimot ano di nataer unay. Ang mga no agawan da pa'y kanya. Saan mo't, insan? Madlaw kumot ngay ayatan na ka. Iso nga muk anapudnuken ka. Kinapudno na panggap mi ti agkalay sa iti kabiitan a panawan. Ha? Kasta ka di? Wan insan. Iso at talaga ti plano mi. Idi adda kami pa'y laang ijay Dubai. Ay kat nasaya at ano kasta, insan? Maragsakan ak unay iti dayta ngayon panamag mo.
Ay na, friend! Nasaya ata nagsabat tamat laeng. Ha? Idi pa'y namin san alawas apat padaanan ka alumabas iji balay me. Ngam saan ka naranranaan. Apay, adda ka di iyawis mo kanya? Si kakit dimot. Anya nga ti iyawis kumatkin ka. Adala ibaga? Anya day ta, ibaga mo na. Di mo kunaan nga awan ti ammom iti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Apay, saan mo ka di nga ammo? Nga adun ti nakakita kini Norman a boyfriend mo akadwana ni Megan akasinsin mo ije ili. Anya? Idi na minsan nga aldaw, napalabas ni Lloyd ida ije ili. Nagangkas da iti motor. Hapo, nagmayat mo't ti kapat ni Megan iti fiancé. Anya? Ay nasan apod no day ta, friend. Jak lapat yan ang maaramid ni Norman kanyak day ta nga ibagbagam. Apay nga awan ni Norman iti apay ko. Sa dino tinapanan na. Rumarak man. Amangan no adaday Jerwala. Oh. Norman? Megan? Cheryl? Anya ti kayat asawan day toy. Mabit lang. Agpalawagak. Anyat ipalawag mo. Asaan nyo ngayong gagara? Kasta ka di? Si kamot a babae. Awan serbim akasinsin. Aray ko! Awanan di ba yan? Awanan bain ko nam kanyak? Pasensya ka ninsan. Ngam saanen asikat ay ayatan ni Norman. Nudikat siya. Anya? Agsao ka, Norman. Ibagam ti pudnukin ko na. Cheryl, pakawanan nak. Saan kan nga ayatan? Napukawan ti panagayat ko kan ka. Manipod na kasiningad ko ni Megan. Anya? O anya, mamati kan? Awanan maaramidam, Cheryl. Siya kun tay ayatan na. Katap no amom, 2 abulanan manipod inaklon ko ti panagayat na kanyak. Kat masikog akon, ni Norman ti ama. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Megan. Pasensya kan. Ngam, agayan ayat kamin ka ni Norman. Isa, saan asikat ikasar na, nudikat siya. Anya? Di mo man la pinanunot ni amin na sakripisyo kan ka anak mo. Ah, kasta. Isingir mo itan, dagiti intultulong mo kada kami. Juan, ibaga ka talaga ti kastoy. Gaputa kastamot ang tinaramid mo. Awan utang mo na imbaga na akam. Ay na, ti kasayaatan nga aramidem. Aklunem latan, asaan ada kayo ka ni Norman tinaikari iti tunggal maysa. Anya? Ken maysa, awan asiguro ti gasat mo kan ayat. Gaputa insukat na kaidi ni Dino. Sa ita, ni Norman met. Jak met pakabasulan no nagayat kanyak. Talagang awanan kay tibain. Aray ko! Ti kunang kitdi. Sika tinagpakita iti motibo. Amok nga idi pa'y laang. Kat ang gusto ka kan kwa na. Iso nga inaramid mo ti amin. Tapno ang baligi ka. Anya kumaita. Ala, ipapas mo ti pungtot mo kan guram kanyak. Ure aglin ni patan nga agkasinsin no dayta ti kayat mo. Anya? Jack, amaw no, anya ti bagakan kakaanakan. Awan ba sunyo angka? Jak lama aklon ang maaramid ti mismo akasinsin ko ti kastoy kanya. Unayan ti kastoy. Ngam di kay madanagan, angkal. Siya klaang inti umadayo. Agsubli ak ija abroad. Day talang tamok awagas, tapno mailiw-liwag ko tirik na. Uray niya pa'y taramidan. Amo kasanin ang may subli ti sigod na panagayat ni Norman kanya. Kaanakan. Sapay lang kumatadumtang to ti gundaway ang maaklon ko ti amin ang napasamak. Nagsakit ang panunutan. Ngam amok amalpas tumat lang dito eh. Sapay lang kumatag na na yung tinagsak iti panagdan na damegan kan Norman. Nagsakit unay para kanyak tinapasamak, Miss F.
Nang runa kat ti mismo pa'y akasinsin ko tinang dadael, iti ayan ayat mi kani Norman. Awan nga rod na aramidak, iso nga inaklon ko laangan, asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti man nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Cheryl. Ken ka pagayam, Cheryl. Nasakit man, ngamnaskan nga aklunan tayo. Ngamin, at dadagiti tao winubanag adumtang itibiyag tayo asaan nga agtalinaad. No diket mangipaay adal nga iso timang patibker iti kinatao tayo. Patsyak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki amang ipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam, Cheryl, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapu ka ni pagayam tayo a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gaputa at dadagiti drama yo, nga umay mang linglingay kada kami iti inaldaw-aldaw. Kastamatan, kadagiti padak anaayat adumdumngeg, may saan nagasat nga aldaw kada kayo amin. Ilingad na kumalatan itinagan a Jenny, tubuak ti La Union, ngam na ikamangak iti Nueva Vizcaya. Agpapaayak idi kas may sa nurse iti may sa nga ospital iti Saudi. Agingga nga adda nangala kanyak kas private nurse. Dito'y kami anagam-amu ka ni Arnel. Isumat ti family doctor dagiti amo mi. Nagsiningad kami nga rod ka ni Arnel, agingga nga inaramnak kat nagayan ayat kami. Ngem gapo ta maiparit ije Saudi ti relasyon mi, nang runa no agsikugak, naganannad kami. Inuray mi nga rod analpas ti kontrata mi, sa kami nagawid dito'y Pilipinas. Kat nagkalaysa kami kani Arnel. Kalpasan ti maysa atawan a panagdan nami, nagsikugak. Innam abulan idin ti sikug ko, idi nagsublimanan ni Arnel ijay Saudi. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Pasensya ka na bakit? Awanak ti sibay mo yun to nagpasngay ka. Ay, wan nga rod lang ay. Sana pala tadamot ni mama. Isunti mang kadwakan ka. Amo ka di nakabaybayan. Wanin anyapay nga rod ti mabalin ko, kat panawan nakmata. Panawan ka para iti masakbayan to dagiti agbalin nga anak ta. Ken maysa, ore adaywakan ka. Sikalata ti adda iti puso ken panunot ko. Bakit? Os, talaga? Promise bakit? Text man? Fix man. Mamatay man. Ay, ayatin ka unay-unay, Jenny. Dahil ako mati ka na yung nga imulam iti panunot mo. Agyaman nak, Arnel. Ay ayatin ka mat unay-unay. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan to ti agbaliw, bakit? Di ka rin ta. Sika, kat siksikan to lang ti babae nga ayatek. Sika lang ti agtagi ko dito'y pusok, Jenny. Hello, baby. Daddy is here. Ay na, nakaluklog magti anak ta. Bakit? Siyempre, alagang mami ko naman. Aywan kayan bakit? Ada good news. Anya day tanak ay. Imanugot ti ospital a pagtrabahuak, iti yearly a panagbakasyon ko. Talaga, Arnel? Wen, isong agsagana ka bakit? Ngamin, tunggal agawid ak. Sigurado ang mapalaban ka. Anya? Wena, tapno mapasaron mo na dagos ni baby. Iso ka no, baby. Oh, makita? Wen, kunana. Alam mo, Enan. Kaano nga ro ti panagbakasyon mo, Arnel? Surprise!
Ika talaga, Arnel. Mahilig ka iti sorpresa. Kanayon nakasorpresa. Siyempre mata. Kasta ti kinapatag mo kanyak, bakit? Ay, sus. Oh, kat, manoabulan nga iti bakasyon mo, lakay. Makabulan lang nga raw. Ay, nalakay. Saan mo alalaangan ti makabulan? Agyaman ka kit di. Tay manugot ti ospital nga agbakasyon ka iti maisa a bulan. Dagiti daddo man tupay dit ha. Kat saan da makabakasyon? Sa bagay matkit di, ha? Iso na lang. Tano nakabakasyon, ha? Kasla nag-date yal daw. Siyempre, nakatambay ka laang ditoy. Iso akas lang mabibiit. Ngam panagriknam laang dayta. Oo nga ron. Iso nga umay ka man, bakit? Tay papas ko ti iliw ko kun ka. At the good news ko ken ka lakay. Anya dahi ta, bakit? Masikugan. Pagpaiso? Wen, jak nagbinulan. Iso ang nangalak iti pregnancy test. Dayjay, naamwak ang nakargaan ng manin. Ay na, nagsayat no kasta, bakit? Talaga na parabor ti Diyos kada ta. Wen nga rod lakay. Ket day tati kanayon ko apagyamyamanan ken ka. Kasla kayat kumanan ti agbakasyon no kastoy laheng. Sigawan. Agpatulong ka kada mama ang mga aware ka ni Nathan. Iti kasta, saan ka marigatan? Nang runa, tamasikog ka manen. Wen, awan rumbang apagdanagam lakay. Saan pa'y matadakkel ti tiyan ko? Iso akabaulak pa'y nga awiran ni Nathan. Sige, umawag ako manan inton rabi. Agsubli ako ni ti Jutik. Itaydak pa'y ngamin nga awagan. Taado ti pasyente mi ita. Sige lakay, ket agan-anad ka titawan. Di mo baybay antibagim. Wen, awan rumbang apagdanagam kanyak. Kabailak ti bagik, bakit? Sige, bye! Arnel lakay. Apay bakit? Disi sa isan titawan ni Nathan. Agkin say matan ni Nicole iti umay abulan. Dadakkelan dagiti anak tan. Adu matan dagiti binangon ta negosyo. Malaksid iti dayta. Adda pa yung nagatang taatalon kanyogan. Panagkunakit umdas mat siguron dagita amang biag kada tayo lakay. Iso ano mabalin, uray saan ka kuman ngagsubli ijay Saudi. Anday ta ka manan, bakit? Di ba't napagsaritaan tanday ta banag? Arnel, Maudin day to yung ipapan ko iji Saudi. Promise. Agfurugudak to niti sumaron a panagbakasyon ko. ay, no namin anumon nga imbaga dayta. Ang aging gait na, di mo pa'y tinutungpal. Kastaya. Mala, talaga maudin day to yung bakit? Promise. Talagang agfurugudak ko niti sumaron a panagawid ko. Abag gusto. Malpas tumot ti kontrata kay Saudi. Diyak to nagrinyo. Iti kasta. Agdeden na tayo kadag iti ubing. Ay, talaga ang nagbiit ti panawan. Talo at awan gaya man tinapalabas. Manipod nagpasaudi ni Arnel. Kanayon abisi. Iso asaan may unayan ang makasarsarita kadag iti ubing. Nadyak agbitot. Dandanin malpas ti kontrata na. Saan mo't ngaminan ang nagbakbakasyon. Tamasayangan ka no iti busbusan na. Ay, aguray ka. Kasangay na matgaya man iti umay alawas. Ay na. Saan ngay mawawag Ay sus. Nalabit a sorpresaan na kami mananday dyan. Ay tinasayaan.
agpatulong nga kadagiti anak ko. Awagak mataniipag ko. Itikas na. Adda kadwak amang plano para iti birthday surprise mi iti asawa. Aday ta, mami. Nakasagana aminan para iti pa-birthday party tayo ka ni daddy. Wan iho, maragsakan lakit di daychay. Numakita na tiin sagana tayo para kan ko na. Aywan, tay lechon nga nga in-order ko. Awan pa'y ka ding. Undawi ka nun tiritson manang, imawag itay. Nalabit nga si Deoganday jay. Nasayaat nga rod no kasta ading ko. Nathan iho, Mami, pakialam man bi iti pitakak iti silet ko. Mangala ka iti pagbayad tayo iti lechon. sige mami. Manang Jenny, Oh, apay John. sumangpet nga ta ni Manong Arnel. Masigurado ka kasta ading ko. Pag ko na manang, Saan ngamin ngay mauawag? Saan ang nagparparik na apulos? Kanjak makontak ti number na. Kas di akanayon ter aramiden na, nupaawi din dito Pilipinas. sa bagay, talaga ang mahilig ngamin amang sorpresa dahil di akabsat mi manang. Naku namon, John. Iso nga amok nga iranana ti panagawid na iti mismo akasangay na. Ada nagsardeng alugan iti batog. Aywan, ang mga nutilit sundaytan manang. Nalabit akas na. Sige, ituloy mo latan ti aramidam, tas siya akong ti mapanmang kita. Sige manang. Duamat alugan tinagsaruno asimangpan. Lukatak ti gate. Lugan mat ti pulis ti simmaruno pay asimangpan. Adda lalaki arimar iti kotse. Nimat Manong Arnold. Juan. Tikabsat ni Arnel nga addamat laeng ijay Saudi. Umasidagan dito eh. Jenny, Manong Arnold? siya nga ro, ipag. Ay na, imbag man ta nakaawid ka mat bayaw. Ni Arnel, kadwam ka di? Wan. Sa dino tayan ti asawak, Manong. Kunak tupay kat amang sorpresa maninday kay. Ang apay nga adda kadwayo a pulis, kandwa mo tilugan nyo. Apay, saan kayo kadi ang nagkalugan kini kabagis mo, Manong? Anya kadi maninday to'y apakulot ni asawak. Jenny, di ka ko mamakmaklat. Pagkalmaam la ko matirignam. Ni, apay, Manong Arnold? Denggan na ka ko. Denggan man na saya, tibagakan ka. Pati biram ko matipakin na ka ko ipag. Ikag pa bakit tilidaya marikrik na. Apay! Apay ati asawak pa'y tinakapasamakan ti kastoy, Manong. Apay! Jenny, Awan mat tinadagdakamat na nga dagayam rekrit na. pagkurakit talaga ngayong gagara ng ilimad kada tayo di may papan iti sakit na. Naladawan, hindi mamuan na iti doktor. Ni stage 4 gaya mo iti sakit na a blood cancer. Unay matlakit din ti kastoy agasan ti asawa. Kunak no sorpresahan da kami iti mismo nga aldaw ti kasangay na. Ngamda kami matgayam ti masurpresa. Nagsakit. Nagsaam ti kastoy na pasamakan ka, Arnel. Arnel, asawa. Apay, pinanawan da kami.
Kasano kami pahitan kadagiti anak. Ipag, kalma ka lang. Pag-aasim. Anya na, Jay. Ay naapok, naitaan agriing ka. Apa yan? Agan anukan apok. Naitaan! Ay. Naitan! Naitan! Naitan anak ko! Diyos ko, tarabayong kumadyanak ko. Di mo ko mabaybayan. Pang-aasim ka di ako. Ispalam ti anak ko. Diyos ko. Husto ko man dayta pa nagsasangit mo manang Jenny. Kita mo, limlim talagang dagiti mata mo, gapo iti kasasangit mo. Tinasaya at agawit ka pa'y laangon. Siyak pa'y lang timang bantay ka ni Nathan. Inton bigatan ti tabon ni Manong Arnel. Iswanas ka nagpapigsa ka. Apay akas to'y matan, di mapaspasamak iti pamilya. Apay. Manang, Natay iti blood cancer ti asawa. Ito, ang ngangabit matibiyag ti anak ko gapo iti leukemia. Kat tinasakit. Adan iti stage 4 ti sakit ti anak ko. Unay matan ti kastoy agasgasat dagiti agamak. Unay yan, Diyos ko. Manang Jenny. Nagsakit akit kita ti kastoy agasasahan ni Nathan. Nagsakit. Huston Manang. Apay nga isupay tinadaan iti kasta sakit. Siyak lakuman. Siyak lakuman, Diyos ko. Mami, Nathan, anak. kas na marigat anak mo, mangis. Ha? Mabit lang ang tayabak ti doktor, anak. Saan? Di nakpanawan. Please. Tsak sa nagbayag. Nathan, anak. Di ka kumamit ang sawi ti kas na pang-aasim. Di mo ibat-bati ni Mami, Wen. Lumaban ka, anak ko. At dalaang ni Mami dito, eh. Mami. Ingat nga to na dagiti mo na. Akas ladagaw gawatan na. Nathan. Saan, Arnel? Saan? Pangasim ta di mo kumamit ikuyog ti anak na. Maasi ka. Saan? Saan, Nathan, anak ko? Nathan! Ipag. Kahit tabtabon lang ti asawa. Gamita, malamlamayan manen ti anak ko. Unay matan di kastoyan na pasama. Amo ka na rigat. Masapol maklunan tayo ti amin. Talaga siguro. Ngaging galangan di tatinted ti Diyos. Abiyag da Arnel kanaitan. Ang apay adagiti payagamak tinakapasamakan ti kastoy.
Apay. Nalabit nga daras ko na. No apay napasamak amin dagitoy. At talakay ti Diyos. Di ka mawalan ni tinamnama. Amok nga napimpintas a plano na parakan ka. Laglagi pa nga dapay ni Nicole. Isuarong pag nalang ngagbalin ka natin. Wan nga paiso. Sa dino tiyayan ni Nicole. Awan ti rumba nga pagdanagam kan ko na. At dahil tinatalga na ka sa saad ni Nicole. Tinasayat. Iturog mo pa'y. Tapno makainan na ka. Da kami pa'y lang ti makamo dito eh. Kumusta kayo ni Pag? Ni Nicole, kumusta man tan? Kaasi ti Apo, nasaya at kami matlat na. Oh, kunak no nagsubli kan ijay Saudi man. Kinapudno na agpamanila kitan. Intun bigat nga minan ti flight ko. Di magasak labiit, tao may kay kumustahin nga gina. Kasta ka di man. Wani Pag. Amom, maragsa ka na ka makakita iti kasta lang amita. Agsubsublin ti sigod aganaygay mo. Sana nakas kadag iti napalpalabas nga aldaw. Wen abayaw, naamiris ko ngamin, asa anak arumbang agpailuyos iti nakaro aliday. Ngamin, mabaybay akmatan ni Nicole. Masapon nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Nagrigat. Nagsam, tinapasamak kadag iti akamak. Ngamnas kan nga awatak. Amok apan nubok laang ti Diyos dag iti kanya. Puno day tayo Pag. Kat mamatiak nga danapimpintas a plano na para kan ka. Kayan para iti anak mo. Amok adi na kay baybayan ti Diyos. Iso di yung arod liwayan ti kumararagkan ko na. Wan bayaw. Kat agyaman unay gapu iti kanayon akadam iti sibay mikin ni Nicole. Sika tinangan andingay kan nangasasikaso kada kami. Manipod pimusay ni Arnel. Ita, agsubli kan iti Saudi. Kailiw da kayon tulakit, di bayaw? Di agdanag. Taka na yung nagtuti umawag ka na kayo ka ni Nicole, Ipag. Agyaman bayaw. Agan anad kanto ko maijaywan. Di mo baybay antibagim. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka. Manong Arnold. Kastaman kasaem tinagbalin apadas ko, Miss F. Jak amo idino kasanok amalasatan. Nalaos aliday tinangbalkot kanyak. Manumat abulan alinaklak amko ti saem. Ngami dinakitak ti anak ko, kaslaak nariing itinabayag apan nakaiturog ko. Inkarigatak ti bimangon, ket sititibker asinangok dagiti pannubok iti biyag. Ngam oray kasano ti ayat kong agserbi iti Diyos, isumet ti ayat na amang mangted kadagiti pannubok kanyak. No apay anakunak ti kastoy, kayat ko apadaanan nyo ti may kadwa apaset ti surat ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Makipagrik na kami iti napasamak iti asawa, ken anak mo pagayam ko. Mariknak ti saem ken dagensen iti barokong mo, kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Ket kablaawan ka, ngamin nabaelam nga inlasat amin dagita.
Amok apan nubuklaang ti Diyos day taken ka, ket patsyak amagunod munto matlaang tiragsak ken ginawa, kas gungunam kadagiti rigat a naglabasam. Alakastan pagayam Jenny, padaanan mi ti may kadwa apaset ti surat mo pagayam ko. Ket pagyamanak unay ti ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan, ti biag ni pagayam tayo a Jenny. Iti umuna apaset ti surat ni Jenny, intay na amuan ti panagayan ayat da ka ni Arnel ijay Saudi. Ngem gapo taadda dagiti lintag a maiparit iti relasyon sa jay, nagawid da ditoy Pilipinas, ket ditoy da ang nagkalaysa. Nagsubli ni Arnel ijay Saudi, ket nabati dito'y Pilipinas ni Jenny. Tinawan ti panagbakasyon ni Arnel, ket naaddaan da iti dua nga anak. Iti 10 atawen a panagtrabaho ni Arnel iti Balasiw taaw, adumet dagiti naipundar da, ket nakabangon da pay iti negosyo nga isu ti pagtataudan ti pagbiaganda. Kanayon a sorpresaan ni Arnel ti pamilya na nang runa no kasjay nga agaw-awid manipod Saudi. Isu nga iti naminsan adina iaawag ti ammo ni Jenny ket sorpresaan manen daytoy ti asawa na gapo ta kasangay idi ni Arnel. Ngaman yan a panakakigtot ni Jenny gapo ta bangkay metten asimmangpet ti asawa na. Naamuan a naaddaan daytoy iti sakit ngem di na inpakpakaammo iti pamilya na. Kabayatan ti panakalamay ti asawa na ospital met ti inauna nga anak da. Agingga nga insubli matlaang daytoy ti biag na. Iti nalawag asarita, nagsaruno anapukaw, dagiti dua nga ipatpateg na iti biag. Ti bayaw na ani Arnold, tinangan andingay kadakwada nga agina, manipod pa nakapukaw ti asawa na, ken ti inauna nga anak na. Nagsubli ni Arnold iti Saudi tapno agtrabaho. Ngem nagkari daytoy nga uray adda iti adayo ket saan a mapugsat ti komunikasyon da ken ni Jenny. Hintay nga rudan denggen ti may kadwa apaset ti surat ni Jenny. Makatawan kalpasan ti napasamak iti pamilya na. Oh, hello Manong Arnold. Kumusta ka matditan? Kumusta nga iti trabaho? Medyo nabayag adi ka imawag ha. Makumikom kan sakit di. Uwan nga ro, Jenny. Among matan, kanayon nga doon ti tao dito ospital. Saan kami amaw-awanan iti pasyente? Manong Arnold. Apayakas lalimitay ka. Adda ka di matiyan na ipagag, Jenny. Ha? Ay, ikwa. Awan, Manong. Awan. Mamukon. Pasensya ka, Nuan. Sigurado ang nalagit mo manan ni Arnel. Kapong kadagitin bagang. Sorry, ha? Jack ing gagara ti pan nakaipalagip ti kapsat ko. Awan rumbang nga ikidawam iti pasensya, Manong. Maipalagip laang ngamin kanyak tinapalabas. Nang runa kat agpada kayo iti pagtrab-trabahuan iti day ti Arnel. Kastoy matlaang nga oras idi ti kanayon na nga iaawag kada kami. Dandani gaya man ti death anniversary na. Wen Manong, agpalwalo kaming to kas panang lagip kan kwa na iti day tangaal daw. Una, di kagtanag tatumulong ang iti magastos. Mangipaw itak iti busbusan niyo. Ay na, saanin Manong Arnold? Insaga na akon daytoy, iso nga oray di kan mangted. Saanin ko nakmet? Igatang muntulatan iti pasalubong mo kada kami, inton agawid ka. Ha? Una nga rod. Anya ti kayat mo pasalubong. Si kantulatan ti agpili, Manong. Kan may sa, adaman kan awan pasalubong mo. Tinapatag, nasalunat ka nga agawid. Mami, mapana ko nag-eskwela. Adda ka din ti school service mo, anak. Wen mami, apay, di yun ang ngag. Kat no itay pa'y ngagbusbusi na itiruar ti gate. Ay, kasta aya. Ay na, Jack maten na ngag anak ko.
Kasarsaritak ngamin iti cellphone ni Uncle mo nga Arnold. Nukasta, imawag man na ni Uncle Arnold, Mami? Wen, kaawawag na lang itay. Kaano nga'y kano ti panagawid na? Ah, mabayag pa'y anak ko. Apay ka di. Ibagam ta igatangan nak iti adu apasalubong. Ah, sige. Ibagak to inton umawag manan ni Uncle mo. Ala, ingka nga rudan. Tani, urayan na kan ti service mo, anak ko. Sige, Mami. Bye! O sige anak, agan-anad kawan. Hello, ma'am. Da kayo kaditina ni Nicole? Uwan sir, apay ka di. Umay kayo kumadagos dito ospital. Naawanan ngamin itipuot ni Nicole. Iso ngayon taray may adagos dito ospital. Madama na tamtamingin dagiti doktor ti anak yo, ma'am. Anya? May bag nga oras mo, misis. Siga ka dito, inati pasyente. Uwan, Dok. Siyak nga rod. Kumusta ti anak ko? Kadingitak may baga, misis. Agam anda sakit ti anak yo, leukemia. Katadan da iti stage 1. Anya? Kat masapol nga agpa-chemotherapy ti anak yo. Itatanas sa papay. Diyos ko. Mawatak ti marigreg na yo, misis. Agam nasken nga agbalin kayo, anatikar. Masapol nga si kaswan nyo, dagiti masapol na para iti panagkemo na. Sige, doktor. Pangaasiyo taramidin niyo amin na pamuspusan. Tapno maispal ti anak ko. Mami. Nicole, iha. Amo, Mami. Saan akong amabutang? Mabutang iti anya, anak ko. Mabutang agmay-may sa, Mami. Ha? Saan ka mat ngamin nga agmay-may sa anak ko? At dalaang ni mami iti sipay mo. Ala, maturog ka nuan. Itikas na pumigsa ka. Mami. Anya day tiyayan ako. Adda ka di kayat mo akanan. Anya ti kayat mo. Ibagam laang talain ni mami. Di ka ko maagung-ungat no sumurot akon kadadadi kan manong, wan. Anya. Nicole, iha. Di ka kumamatag sa itikas na. Pangaasim. Apay, kayat mo ka di analiday ni mami. Joke lang, Mami. Nicole, anak ko. Sige, tamaturog akon. Makaturturog ako na yun, Mami. Di nakpanpanawan, wan. Tapno jak sumurot kadadadi kan manong. Jenny, Manong Arnold. nagawidak adagos. Gaputa inyawag ni nanang tinapasamak ka ni Nicole. Agyaman ak manong. Agyaman ak iti kanayon akaadam iti sibay ko. Nang ron ano kastoy amalmaldayak. Awanan yaman na. Sakbayan na uyos ti biyag na iti Arnel. Nagkariyakan ko na. Asaan kayo abaybayan? Tungpalag nga rod day tangain kari iti kapsat ko. Manong Arnold. Ala, agawit ka pa ilay di balayo. Ika maturog. Iti kasta makainan na ka. Siya ako hindi makaamo dito ha? Saan manong? Dito yakla. Diyak mabalin ang panawan ti anak ko. Dito yakla ang sibay na. Diyos ko. Apay ati pamilyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay adagiti pa'y anak ko. Siyakla ko man, Diyos ko. Siyakla ko man. Anya tinagbasulakan ka. Apay nga aramidam ti kastoy kanya. Apay. Inalam lang arudan ti asawa. Agraman ti naon ang anak mi. Ita,
Basto'y manente mapasama kiti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Gusto ko man. Huston, maasi ka. Jenny. Apay. Apay. Napudpud no nga da Diyos. Pagimbagam ti anak ko. Pagimbagam. Pagmilagruam. Agasam ti anak ko. Diyos ko. Jenny, kalma ka lang. Kalma ka. Pangasim. Pwede danom. Uminom ka pa eh. Makatulong dahi ta magkalma ti Vietnam. Beijing Dr. Morales to Rome 148. Beijing Dr. Room Morales number to ti anak ko dahi dyan. 148. Rome Pinata. 148. Beijing Anya ti Dr. mapaspasama. Morales. Diyos ko. Ispalam ti anak ko. Di mo ka dibaybayan ti anak ko. Diyos ko. Pangasim. Jenny, pagkalma ti Vietnam. Amo ka sana baybayan ti Diyos ni Nicole. Oh, Diyos ko. Pakawanin nagkadagiti nagkurkurangag. Arami nag-amin na pagayatam. Basta ispalim ti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Agpagpakaasyakan ka, Apo. Jenny, Anya ti... Saan? Nicole, anak ko! Nicole! Saan ang puno na ito eh? Saan? Nicole! Jenny, husto ko man dahil nagsangsangit mo. Maudin nga daw ti nakalamay ni Nicolita. Awan pa'y pulos turog mo. Ato'y injagan ka iti kanem. Mangan ka kumamat. Tapnod na pamigsam. Anong aldawan na kasta ka? Pangasim ipag. Di mo kumamot baybay ang tibagin. Abangan no niya ti mapasamakan ka. Sige lang, Manong. Sana ka mabisi. Ang Jenny. Pangasim tapanawan nagpailang dito eh. Kaya't ko tagmay-maysa. Maturog kanuhan. Iti kasta, masapa ka nga agriing. Itulod na ka ni Mami ijay school, anak. Maturogan ni baby Nicole ko. Good night. Jenny. Di ka natagari, Manong Arnold. Maturog ni Nicole. Amangan numalukag. Di mo pigsaan ti saom. Umay ka. Ijay ta kusina ngagsalita. Ala, umay ka. No talaga anaskan ang maipan iti rehabilitation center ni Jenny, ay kat isungarod ti aramitan, Barok. Amo ka di mo baybayan ti anak ko. Ay, numabalin la kuma asya kun ti manglakam iti laklakamon na ita. Nakakaasimot ti anak ko. Una na. Di kagdanag. Tasya kung ti makaamoy ti magastos. Ano nagiti gagayem ko asay kaya trist. Isuda ti mang tamingken ko na.
Amok nga gimbag tumat lang ni Jenny. Juan Barok, amok asan abay-bayan ti Diyos ti anak ko. Kat agyaman ako unay kan ka, Arnold. Joan, ading ko. Ayaba mo na ng kantatang tamangan tayon. Nakaluto akon. Ha? Oh, apayakas na unay ti panang mulagat mo kanyak. Ay, kuha, awan manang. Mas dao ka siguro, anya. Ha? Di ka agdanag, naimbaga kun. Manang Jenny? Kasla itaklaang ang mapagsisilpo dagiti pasamak iti biyak ko. Kaslaak na riing iti kinapudno. Ngawan gaya man ti asawak, kandag iti duwang anak ko. Manang. Nagrikat. Ngamnas ka ng aklunak ti amin. Aklunak ti nagbalin agasat ko. Uray awanan dagiti agamak. Rumbang nalaang nga ituloy ko dagbiag. Amok kan mamatiak. Nga adda na pimpintas a plano ti Diyos para kanya. Correct, manang. Kan syempre, adda kami amang ipatpatagken ka. Wan ading ko. Katagyaman Gaputa saan kayo anauma ng tartarabay kanya. Aging ga iti panagimbag ko. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamot kan ka, Arnold Barok. Anyang dagita awit mo. Groceries. Grocery ko na. Wen, Para anyang dagita. apay, nalipatan nyo ka din nga itangal daw tipan nakaipas ngayo. Ha? Nasdawak nga rod tanasapa nga umawawag ni Jenny. Kuna naasunduag ka no, tamapan kami agpalengke ken aggrocery. Ngam kinunak nga oras siya kon. Agluto tayo kano kas pang celebrar tayo iti kasa ngayon, Nana. Oh, ada ka matgaya man, Arnold. Anyang iti kukuin nyo di tayong tinidaw. Umunag kayon Wan nga rod. Ninanang tumot nga minta di nakpaster kan. Mala, sumragkan Barok. Agyamanak iti amin a sakripisyo kan tulong nga impay mo, Arnold. Saan lang ang apara kanya? No di kat iti si bubukal a pamilya. Anday ta ka manan. Awan anya man ako nakmet. Ken may isa pakaragsakak ti tumulong. Amumat no kasano ti panagayat ko ken kasan ka di. Arnold, Saan tamat siguro apakabasulan ti panagindayan ta. Amo ka maawatan na tatikabsat ko. Ken may isa, tao talang met ang makarik na iti ayat. No kayat mo agad agkalay satan. Iti kasta agbalin aligal ti panagden nata. Juan Arnold. Kadyak to pulos maumang agyaman kan ka. Manipod ita, iyawat kon ti amin kan ka. Si kan ti agtagi ko iti pusok. Kat namnamaam apagserbihan ka. Aging gatong palbiyak ko. Ay ayatan ka unay, Arnold. Agyamanak, Jenny. Ikarik nga ipatag ka iti nalablabas pa'y. Ngem panang ipatag ko iti baging. Ay ayatan ka mat unay-unay. When Miss F, dandani na pukaw ko tilimbong ti panunot ko kadagiti na pasamak. Agasam met ta nagsasaro no apimusay dagiti ipatpatag ko iti biag. Dandani jak na ilasat ket nagpaabakak iti liday. Dua atawan met idi ti panangaram ni Arnold kanyak manipod na karwarak iti rehab. Pinalpaliiw ko pay ngamin idi ti bagik
idinalpas ti innam abulan a panagpaagas ko. Kat kaasi ti Apo, naan-anay matan ti panagimbag ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnold, kat ita adan dua nga anak mi. Adda kami ita dito'y New Zealand, ta dito'y matan ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Ti amok idi kat sa anak kon nga agragsak Ti amok idi kat sa anak kon ang maadaan pay iti naragsak a pamilya. Ngam nagbidutak. Ngamin, iti likudan ti saam kanrigat a naglabasak, si papan nakkelak a mangibaga, a naragsakak ita iti pamilya a binukalmi kani Arnold. Ngam uray no kasta, agtaltali na adlat ta iti puso kan panunot ko ti imuna a pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Toy pakasaritaan ti biag mo kat maysa kadagiti makapaneknek at talaga anabilag ti plano ti Diyos ngem kadagiti plano tayo ditoy abiyag. Kat awan imposible iti Diyos anamarswa. Mariknak ti saem, mariknak ti sakit kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Kat kablaawan ka, gaputan na ilasat mo amin dagita apan nubok ti biag mo. Mangipanaknak nga oray kasano kapuskol ti ulap amang balkot iti init, rumkas tulat ta tilawag amang silaw iti nasipnget alubong. Isu nga ditay kumamaawanan iti namnama. Uray kasano kadagsan ken kinarigat ti intay pagdaldalanan apan nubok, ditay umibat nga agkararag kani Apo Dios. Ngamin, isu ti dalan, kinapudno ken biag. Alakastan pagayam, Jenny, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat, ti intay ibasa, ken ikan biag, dito'y laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan, ket impatulod ni pagayam tayo a Dennis, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Dennis. Tubuak ti La Union. Ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Naamamok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkwana kasinsina da kano idi iti nobyo na iso anapan nagpalpaliwada itoy iti kasjay a lugar. Nagis-istorya kami nga rod kabayatan ti panaginom mi. Inanandingay ko idi iti saem a pagdaldalanan na. Inalak ti cellphone number na ket inala namet ti cellphone number ko. Gapot agpada kami idin ang nakainom, saan min analapdan ti bara ti bagimi, ket nailawan kami. Ngem kalpasanday di arabii, kinuna ni Jackie kanyak, nga awan rumbeng a pagdanagak, ngamin, safe kano daytoy iti mabalin a panagsikog na. Kano bilang man agbunga tinapasamak kada kami, ket dinanto kano ikamat daytoy kanyak. Madamamet idi ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Duwalangan alawas ti urayak idi sakbay ti ipapanaw ko, ngem naklaatak gapu takastoy meten dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis ka di dayto eh? Siya nga ron. Apay, asino da ito eh? Dennis, siyak dayto eh. Ni Jackie. Jackie? Juan, kidawag ko mati pa nagsarak ka. At da napatid nga ibagakan ka. Una. Kaano, ken sa dino ti pagkitaan ta, Jackie? Numabalin kat ita ko man, Dennis. Sige. I-text ko kan ka ti lugar a pagkitaan ka. Okay. Dennis, masikugak. Anya? Nagbunga ti pan nakailawan ta. Naamon ni tatang ko ang masikugak. Ket kas na unay apungput na. Anya?
Kinapod nun yan. Kaya adumakal ti apo ka bastardaw. Iso nga ikalaysan ti anak ko, Denise. Ha? Pasensya ka no, Jack, imbaga ti panangikuyog ko kinitatang. Ang Jackie, di mat Pangaasim, Dennis. Di ka ko managkadkad. Ang mga noon niyang pa'y ti aramitan ni tatangkan ka. Ha? Awanan ti adupay asaw, Denise. Ikasar mo ti anak ko. No di mo kaya't nga dadaga sa mapasamakan ka. Inton bigatan ti papan ko iti Manila. Ijay kun nga orayon ti flight ko iti sumarunong aldaw. Agan anad ka kumanito, Iwan. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakapakadanagan, Dennis. Si kakit di ati agan anad ijay. Nang runa kat adakan ton iti adayo. Awan rong mga pagdanagam kanyak. Kabaalak ti bagik. Agyamanak iti panangikalaysam kanyak. Iti likodan ti panangibagak adikan ton riribukan. No bilang agbunga tinapasamak ka data. Ha? Amom ka di amanipod day di arabi. Katsi ka akanayon ti aday ti panunot ko. Mabainak lang ang amang i-text kan mangawag kan ka. Ngam idi na amwak ama si kugak. Jakon nagpangadwaan na ngawag kan ka. Awan parekot iti dayta. Kinapud no na. Kastamat la kanyak. Kanayon ko ang malagip tinapasamak ka data. Ken may sa, rumbang na lang ba't nga itumpal ka. Ngamin, Jack mo't paglibakan tinapasamak. Kat day talaunay ti pagyamanak, Dennis. Sapay ko matadikan to agbali. No siyak, awan ti rumbang apagdanagam kanya kunak manen. Uray kastoy abiglan. O no, sana napakpakadandag iti pasamak. Nang runa ti panagkalaysata. Amok, kan mamatiak, amasursurutan tumit lang ayatan ti tunggal maysa. Nang runa, ket adanton anak ta. Dennis, Sana bale, tadamot cellphone. Uray ka sa ti kinabisit ha. Ikarigatan talat ta kumatag kinuntak. Iti kasta, agtalinad ti komunikasyon ta. wen kat agsingsingpet kanto ko maijay. Kanayon mo kumaalaglagipan nga adan asawam. Ket dandani kan agbalin nga ama. Una, oray si kamat. Agsingsingpot kamat ditoy. Laglagi pa nga damot asawam iji abroad. Nga agtrab-trabaho para kada kayo nga gina. Kaano ka manin nga agpawit, Dennis? Ne, kat no kaipaw-pawit ko lang matkan ka. Una, ngam na ibusan. Manumat laang ngay timpawit mo. No adda extra akwartam dita, mangipawit ka pa'y laang, tani awanin allowance ko. Anya ngay kumati extra akwartak. Kat ipaw-pawit ko mat amin kan kati sweldok. Ay kat idis kitaram Umutang ka pa'y laang kadagiti katrabahwam. Amumat amasapol ko ti kwarta, nang runa itatadandanin ti panagpas ngay ko. Sige, padasag ti bumulod iti katrabahwak. No da may pabulod da. Sige, kat agyaman na. Ipawit mo adagos no, da mautang mo, wan? Uwan bakit? Itala nga mariknak ti banog ko. Ay, nagsasarunumot ngamin ti panag-overtime ko. Alas 10 pa igaya man iti rabi. Diyak napuputan ng ti oras Tida sayat, agawid akon. Iti kasta makay na naakpay. Masapak man na sumbrak inton bigat. Ada nag-message.
Niruli akabsat ni Jackie ah. Hello, bayaw. Kumusta kan? Amangan no da kwartam ama balin ama utang bayaw. Inbagla apaggatang ko itigatas ken diaper toy anak ko. Jakpay ngamin nakastruk iti trabaho. Bayadan kanto inton makaswildo ak bayaw. Una yan. Tiamudan sa gatado ti kwartak. Tidak mo ti regrigat ko dito yung agtrab-trabaho. Ay, replyak. Pasensya kan bayaw. Ngamawan mabatbati asweldo. Ipaw-pawit ko amin kanimanang mo. Ngam ipadas mo ti mangibaga kan kwa na bareng adda may pabulot na. Aday ta. Naisend ko. Ne. Nagpartak mo na nag-reply. Awan pa'y sir-sirbin nga adda dita abroad. Di ka pa'y makatulong. Unay maten. Baybay akon. Diya akon replyan. Apay ngay, adi ka mat agpawitan, Dennis. Nay, katno ka ipawpawit ko lang hindi na panabulan. Mano lang ang mat ngay dayjay. Kurang pay apang gatas ti anak mo. Nag-abroad ka pay laang nga rod no basit mat ti ipawpawit mo. Jackie, Awan ser-serbim nga ama. Di mo mat gayam maitod ti kasapulan ti anak mo. Di mo mat ammo ti obligasyon mo. Pagbababawyak ti pandaki kalaysakan ka. hello? Inidog na maten. Una yun ti asawa. Nagsasakit dagiti isaw-sawang na asaw. Tinasakit. Naganak gaya man. Ngam di da pa yung bagbaga kanya. Di da man la nagisend iti uray may sala ko maa-picture ti anak mi. Ay, unay maten, Diyos ko. Apay ngay. Idi na minsan pa lang aldaw akong kontakag ni Jackie. Ngam di na sungsung-batan dagiti chat kan awag ko kan kuana. Ni Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawag kayo. Kasi ti apo, nasaya at kami matanak ko. Saan ka kuman nga awagan? Tadyak kayat amasinga ka kabayatan ti panaginanam. Angam ne, kakaasi mo to'y anak mo. Ne, anyat ka tiyo asawan, Nanang. Ay na 5 aldawon asaan anagawid ni Jackie. Imbati na ti anak yu dito'y balay. Nga awan man laeng kunanamot amang ibati ti igatang ni itigatas ti ubeing. Anya, napanan na ka na. Kinapay asaan ang nagpakada-kada kayo. Saan ang nagpakada? Basta pimanaw latan na kaslaaso. Kat no di nakpay kasarsarita ti asawa manak ko. Labsa-labsam naklatan dito'y balay nukwa. Hala, bayan nyo pa lang, Nanang. Kasaritak to ni Jackie, apaman ang makontak ko. Ay na anak ko, amok tirigrigat mo dita abroad. Diyak ko makayat nga ibagada gito'y ken ka. Ang maasya anak una yan ken ka ken ti anak mo. Ibagbagak laang tipod no. Ket adda ken kan amang paliiw iti asawam. Sige, Nanang. Aramida, timbagayo. Hello, Dennis. Lakay, pasensya kan ano, itaak lang ang anak kaawag. Nagpailiak ngamin, kitjak matan na sangsangot ti nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalin ko apagdagusan. Jak ngaminan kayat ti makikabalay kininanang mo. Anya? Aywan gayam, mangipawit ka maning iti allowance mi kini baby. Awanin gatas ken diaper na. Sige. Agpawitak to adagos, apaman na makasweldo ah. Agyaman naklakay. I love you. Ayan nga ni baby. Amangan numabalin nga ipakita mat baba ni ti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo. Tap na makitak mat. Naka-audio call ka lang amin. Ay ikwala kay. Adaak ngamin ita dito'y computer shop. Jak mo ako dyan di camera dito eh. Anya? Apay nga adda ka dita. Kunak man no adda ka ijibalay.
Asino nga timang bantay ti anak ta? Ken ayan ti cellphone mo. Apay asaan nga iso ti usaram? Apay ay anagado sa lutsud mo, Dennis. Ah, Basta mangipawid ka. Iti kasta, adda allowance mi iti anak mo. Sige, bye. mabit lang. Hello? Ay, una yun ti asawak. Sabalin sa daytoy na. Agsasaro na mo ti message ko. Kita man. Nimot Jackie. Lakay. Naka-ICU ni baby. Jack amo ti aramidak. Awan apulos kwartak. Ado ti agas amasapol amagatang. Mangipaw it ka adagos. Pengatan. Anya tinapasamak iti anak ko. Awagak man. Di naman sumbatan. Reply aklatan. Sige, bakit? Mangipaw itak adagos. Kasaritak ti driver mi ta ison ti ibaon ko. Addaak ngamin iti trabaho ket jak mabalin ti rumwar. Ngem anya kadi tinapasamak iti anak ta. Isin ko na. Agpaw ikamanan, Dennis. Anya? Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming iti anak na. Masapul ka no ama operaan adagos ni baby. Gapo iti sakit alaklak amon na ita. Anya ngamin ti sakit na aya. Ang kwa, nalipata kong timbaga ti doktor. Basta mangipaw ikan. Itikas na, at dagastusan ti anak mo. Ag video call taman. Itikas ta. Makitak ti anak ko. Ay, kwa. Inindap namanan. Jack makunta ka na. Sabalin da ito yung agparparik na kanyak. Tinasayat. Awagak ni nanang. Ay na anak ko, saan ama sakit ti anak mo? Luklukon na kalaang ni Jackie. Anya? No di ka mamati kanyak nga inam. Agdamag ka kadagiti makaamam mo kin ni Jackie. Iti kasta, maamuam dagiti aramidan na. Nabayagan nga ibagbagakan ka. Angam kasladinak met ngamin patpatyan. Isakit mo met di asawam. Saan mo't nga iti isakit nanang? Jack lakayat nga agrikyer kami. Amuyo mo't nga daak dito'y adayo. Jack kayat nga isupay ti pampanunutak ti panagapami. Wen, ngam di ka kumaagbalin abulsak. Pangaasim, anak ko. Agsasaro naman ang ti message ko. Nimot anti Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatidog pa iti mensahe na. Basak man. Hello, Dennis Barok. Jack kumakayat ti makibiyang iti isyo yo nga agasawa. Ngam aglablabusen ni Jackie. Saan apudno nga adda iti ospital ti anak yo? Kinapudno na adda kaliblib in ita ni Jackie. Ket masikog na ito'y. Ukwartaan da kalaang iti lalaki na. Jakon kabailan nga ilimad. Makonsensya ak una yan, Parok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon, Barok. Sana. Sana po no dito eh. Sana. Hello, Lakay. Agpaw ika kumamanan. Awanen allowance mi iti anak ta. Anak ta? Wano anak yo iti lalaki? Ne, anya ka din dayto nga ibagbagam, Dennis. Tunggal umawag ka. Kwarta ti bagbagam. Pau-pau-itan kamat. Amin akid daw mo. Itad ko. Umutangak pa yan. Tapno laang maipaay ko ti kidkid dawam. Ngem lipliputan nakgayam. Anya alipliputan nga ibagbagam, Dennis. Awan kinapudno na dagita nga ibagbagam. Sika lang ti lalaki iti biyag ko.
Mamati ka kumakanya. Di kan aglibak, Jackie. Amok amin ang tikalukwan nga aramidam. Dennis, siyak ti asawam. Siyak nga rod kumatipatyam. Di ka kumamamatpati ka dagiti sayang gusang laang. Awan kinapudno amin dagita impadamagdaken ka. Jack kayat amadadaal ti binukil ko a pamilya. Jack kayat nga awan ina mabangunan ti anak ta. Iso apakawanan ka. Kat pangaasim ta agawid ka ni Jibalay. Lipatag amin nga inaramid mo, basta agbalbaliw kan. Kwa, Dennis. Mangipaw itak iti pagpunam nga agnegosyo. Iti kasta, adda pa ka kumikumam. Kasaritak ni nanang, tatulungan na kaamangaywan iti anak ta. Kabayatan ti panagnegosyo. Anyo na gito'y aladawan. Kitaat man. Nakatagmat ka ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari. Hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita. At ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. Basta, agdenden na napay lang. Dagiti awanan pa rin. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Anya tinagbasbasulak launay kan ka, Jackie. Apay, nagsakit. Nagsakit. Dennis, anak ko, patibkaram kumatipakinakam mo. Di mo itulok nga abakan nakatigura kan liday amarikrik na mita. Nanang, Panunutom di anak mo. Iso ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Iti kasta, makatrabaho ka na imbag, anak ko. nagsakit nanang. Kasladyak kabalan. Apay ang aramid ti asawak ti kastoy. Apay. Diyak mo't nagkurang nga ng ted kadagiti ka sa pulanda. Apay akastoy tinapasamak. Hanya launay tinagkurang kaya nanang. Awan tinagkurangam, anak ko. Talagakit di agatel daya babae. Saan ama kontento kan ka? Iso ang nagbirok iti sa bali alalaki. Nanang. Talaga na po school mo tirupa man niya. At dapay laganas mo nga umawag itilikod ang tinaramid mo apan ang loko kanyak. Ikang ka lang arudon iti gundaway tapno agbaliw ka. Kat urnusan ta ti amin ngam talaga gayam anatangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pakawanan nak, Dennis. Ngam ay ayatak ni Romy. Katjak kabailan ti maisinakan kwa na. Di ka madanagan. Bayadak amin nga impaw-paw it mo. Kat ulitak tagkid daw iti pamakawan. Di kagdanag. Ibatik kin ni nanang mo ti anak ta. Sikan ti makaam mo iti ubing. Amok adi mo baybayan ti anak ta. Masikuga. Kat dandani kun ipas nga iti anak mi kin ni Romy. Agyamanak iti panagayat nga impay mo kanya. Kabayatan ti panagkadwata. Kidawak alipatan na ko. Apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyang, Jackie. Nagsakit. Apay asakpay tinakapasamakan ti kastoy. Kasta ti kinapartak dagiti pasamak Miss F. No kasano ti kinapartak ti panagkalay sami, kasjay met kinapartak ti panagsinami. Idinalpas ti kontratak iji Saudi, nagawidak ket ditak anakita ken naarakop ti anak ko. Adu ti mangibagbaga akaing-ingas ko unay ti anak ko.
Ket nagasatak kano, gaputa uray kasjay tinapasamak kada kami kani Jackie, inbati na kanyak ti ubing. Aging ga ita ket nasakit paylaeng kanyak tinapasamak. Nang runa numalagip ko, dagiti kalukwan nga inararamid ni Jackie kanyak. Pamrayaklatan ti aglulwa, numalagip ko tinapalabas. Nang runa, no kasjay adamagan ti anak ko, no sadino ti ayan ita ti inana. Ninanang kulatan ti makakaammo, amangyaw awan kadagiti damdamagan ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway adamdamagek ti bagik. No apay met ngamin, ano siya sino pay ti agay-ayat iti napudno, ket isupay ti malukloko. Ita, innemen ti tawan ti anak ko. Inbatik paylaeng iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakad ko dagiti papeles da nga umay ditoy ayan ko. Iti kasta makapagden na kami meten nga agama. Damag ko nga adda meten dua nga anak ni Jackie ken ti kadenden na ita nga isu ti lalaki anang isinaken kuana idinagamam mo kami. Wen Miss F. Nagsinnoblyanan da iti ex na kalpasan ti panangikalaysak ken kuana. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Ket agingga ita, kasla marikrik nakpaylaeng ti sakit. Ket jak amo no aginggat kaano amalipatak ti saem nga inpaay ti babae anang lipot kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis. Dumteng tulat ta ti panawen a makalipat ka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukong mo amang lagip iti napalabas. Ngem nagasat ka, gaputa addaken ka ti anak mo. Italak mo amin iti Diyos ket ikararag mo at tarabayan na kayo nga agama nang runa ti anak mo, kabayatan ti panagdakkel na. Di ka agimula iti sakit tinakem, pakawanemon ni Jackie ket luktam ti pusom nga agayat manen. Sapay kuma, tamasarakam ti babae, amang ipatagkin ka iti napudno, ken agbalin amay kadwa nga ina ti anak mo. Alakastan pagayam Dennis, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti drama compilation tayo itaalawas. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, ket sapay kumata itultuloy ti mang suporta kada kami, babaan ti ingkay panagdengdengeg kadagiti drama mi. Ni Apo Diyos ti addamang tarabay kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.